naran kompletu Inercia Crisólia do Carmo Soares, no ha'u sei hanesan mestra ba serimónia ba eventu ohin loron nian. Permite mós ha'u atu bele lee sai sekuénsia ajenda ba uluk kraik mane kira ninian. Primeira ajenda mak rejistrasaun. The first agenda is registration, which is we've done recently. The second agenda, sesaun orasaun ou reza, no tuir kedas ho hinu nasionál, prayers and following with the national anthem. The third agenda, liafuan benvindu no diskursu husi Prezidente Autoridade Nasionál do Petróleu, ANP, welcoming remarks and speech from President of Autoridade Nasionál do Petróleu, Mister Gualino do Carmo da Silva, diskursu husi reprezentante ENI iha Timor-Leste, speech from ENI country representative, Senhora Angelina Batista Branco. Fifth, diskursu Sekretáriu de Estadu Arte e Kultura, speech from Secretary State of Art and Culture, Mister Jorge Soares Cristóvão. Serimónia asinatura ajenda ba dala neen nian. Tuirmai, sétimu, diskursu Sua Exelénsia Ministru Juventude, Arte e Kultura, remarks from His Excellency Minister of Youth, Art and Culture, His Excellency Senhor Nélio Isaac Sarmento, diskursu husi Sua Exelénsia Ministru Petróleu e Rekursu Minerais, Senhor Francisco da Costa Monteiro, oitavu ajenda, remarks from His Excellency Minister of Petroleum and Mineral Resources. Lastly agenda will be cocktail and the closing ceremony. No, without further ado, I would like to invite Mister Stanislao Martins to lead us with the prayers. I would like to invite everyone to stand up to proceed with the second agenda. Thank you very much. To implore the blessings for today's ceremony, may I request everyone to pray in accordance with everyone's faith. I will lead the prayer in Catholic. For those who are confessing Catholic faith, please pray with me. Hodi Padre, Padre, Filho, Espírito Santo. Amen. Na'i Aman laran luak, buat hotu nia hun no nia rahun. Ohin ami hasa'e ami-nia agradese wa'in ba Ita-Boot, basa ho laran luak no domin Ita-Boot hamahan no halibur ami, família boot Ministériu Petróleu, Rekursus Minerais, Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, no parseiru kompañia Eni, kontratór CCCOC Açu no CHL Kairi iha fatin kmanek ida-ne'e. Ohin ami lubun ida-ne'e atu selebra ona kontratu ba projetu Biblioteka Nasionál, ne'ebé sei marka momentu importante ida iha setór kompromisu ba konteúdu lokál husi kompañia Eni nian. Ha'u fiar metin ba Ita-Boot nia grasa matenek nian ho bensaun. Liuliu ba sira ne'ebé diretamente no indiretamente sei servisu ba kompañia CCCOC Açu no kompañia CHL, ne'ebé sei hala'o supervizaun no konstrusaun ba projetu ida-ne'e. Atu nune'e ho Ita-Boot nia kbiit matenek rai nian no lalehan nian, sira bele ezekuta projetu no planu ne'e ho susesu tuir Ita-Boot nia hakarak. Ami fiar katak Na'in Feto ami-nia inan no matadalan, santu santa sira, ami-nia beiala no erói sira, hamutuk ho ita ohin nian ne'e, no hamriik ho ita ba oin, ho ami, ho ita-nia bensaun tomak, akompaña no hamahan ami nafatin. Metin ho kompromisu ida-ne'e, kontratu ne'e bele la'o susesu. Akompaña ezekusaun planu hotu-hotu ne'ebé bele sai hanesan fatór determinante ba susesu projetu Biblioteka Nasionál iha Timor-Leste. Aman laran luak, iha ita liman ami hala'o, ami saran ami-nia objetivu sentrál serimónia ohin nian. No bensaun ba ami ida-idak ne'ebé sei tau matan ba projetu. Ami harohan ne'e Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Sagrada Família. Hodi Padre, Espíritu Santu. Thank you very much, Señór Stanislaw Martins. I would like to invite everyone to still stand to proceed with the national anthem. Thank you. Glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Pátria, pátria, Timor-Leste, nossa nação. Glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Vencemos o colonialismo, gritamos abaixo o imperialismo, terra livre, povo livre. Não, não, não à exploração. Abaixo os inimigos e seguimos na luta contra o imperialismo, o inimigo dos povos, pela vitória final, no caminho da revolução. Pátria, pátria, Timor-Leste, nossa nação. Glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Please, everyone, have a seat. For the third agenda, I would like to invite Mr. Gualino do Carmo da Silva, as the President of Autoridade Nasionál Petróleu, to give a welcome remarks and speech. Please, the stage is yours. Thank you. Obrigadu. Antes de mais, hakarak hato'o ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia, Sekretáriu Estadu Artes e Kultura, Sua Exelénsia Señór José Cristóvão, nune'e mós ba Señora Angelina, reprezenta Managing Director ENI nian, iha Austrália, iha Timor-Leste, benvindu. Nune'e mós ba Señór Prezidente na'in-rua, Prezidente Timor Gap, CEO, ho Prezidente ANM, ne'ebé marka prezensa ne'e, ba ita-nia bainaka sira, husi CCC ASUK, no mós husi kolega diretór sira hotu, husi SEAK, área de Obras Públikas, husi ANP rasik, no mós konvidadu sira hotu ne'ebé marka prezensa ne'e, ita iha membru board mós husi MRT, benvindu, karik mós husi IGTL, Valare, ne'e, benvindu, ita-boot sira hotu. I loraik mane ida-ne'e, Exelénsia, molok hahú, karik nota uitoan ba MC, Exelénsia Señór Ministru na'in-rua, ohin loraik la marka prezensa, husi Ministériu Petróleu nian, maibé Prezidente na'in-rua ne'e, husi MJDAC nian, Exelénsia Sekretáriu Estadu rasik. Maibé orsida diskursu husi Señór Ministru na'in-rua ne'e, orsida iha. Maibé husi MJDAC nian, Exelénsia Sekretáriu Estadu maka reprezenta. Prontu, atu dehan de'it, Di'ak, okaziaun ida-ne'e, ho grasa Maromak nian, ita bele to'o iha oportunidade ida-ne'e hamutuk atu bele selebra asinatura dokumentu haat. Primeiru maka ita sei sasin ba asinatura kontratu ba halo dezeñu mais detalladu, dezeñu no mós konstrusaun ba Biblioteka Nasionál. Ne'e pakote ida, ne'e kontratu ida. Tuir fali mai mós, sei iha asinatura, sira asina ida-ne'e, asinatura ba funding agreement, ne'e? Funding agreement ne'e entre Autoridade Nasionál do Petróleo no ENI. Ne'e atu hatene katak ita iha orsamentu, fundus alokadu por volta 10 milhões, ne'ebé maka tinan barak ona, relasiona ho kampu Kitama nian, i komitmentu ne'e nafatin hela, persevera hela i to'o à data, i ne'e funding agreement para atu trata kona-ba oinsá atu halo pagamentu sira. Koordenasaun entre ANP no ENI kona-ba pagamentu, halo prestasoens, ne'e, de pagamentu sira, ne'e, iha. Hafoin mós sei iha dokumentu ida tan maka kontratu supervizaun, ne'e. Ne'e kompañia CHL, ne'e, ne'e hotu ona, diretora, ne'e, ho kolega sira, sira sei asina, sira ho sira parseiru husi Malaysia, hetan fiar, hetan sai, atu sai hanesan supervizór ba dezeñu i Biblioteka Nasionál, projetu Biblioteka Nasionál. Ita hatene sei hola fatin iha Tara Klaran, iha prezidente Ministériu MP, ne'e? Sin. Nia kotuk ba Tara Klaran. Hudi laran, harus Tara Klaran. Entre Tara Klaran, hudi laran. Kapela Tara Klaran pas, sabe, besik, kapela ne'e besik pas. Sentidu ne'e, nia fatin ne'e ne'ebá. I depois dokumentu terseiru maka, dokumentu ikus liu maka, sei iha mós asinatura MOU ida entre atan ha'u ho Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu reprezenta MZH, tanba iha mós porsaun husi orsamentu ruma, fundus ruma, ne'ebé maka mai husi Orsamentu Jerál Estadu, liuhusi MZH, atu aumenta ba iha 10 milhões ne'e, atu bele, tetu ne'ebé maka ita bele dehan katak prontu ona, tuir estimativa ne'ebé mai iha, atu bele dezeña, sai baze ba dezeña detalle ba konstrusaun Biblioteka Nasionál, projetu Biblioteka Nasionál ida-ne'e. Ba ida-ne'e, lori ANP nia naran, Señór Ministru iha, Señór Ministru, hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba dala uluk ba SEAK. MZH, SEAK, liuliu ba SEAK, ne'ebé maka Gabinete Exelénsia Sekretáriu Estadu nian, ne'ebé servisu maka'as hamutuk ho ANP, atu bele estende ita-nia servisu hamutuk ne'e ho ENI. Iha ita-nia steering committee tomak durante ne'e, señór prezidente bele mai liu. Señór prezidente, benvindu ba señór prezidente AIJTL, dite mai liu, señór prezidente. Ha'u iha mikro ona, ha'u MC sekalian. Obrigadu. Ne'ebé, ita sei selebra, i ita sei, ne'ebé, dala ida tan agradese ba ita-nia servisu hamutuk iha steering committee, iha painel sira ne'ebé maka mai husi entidades tolu ne'e, husi SEAK, husi ANP, no mós husi ENI. Tékniku sira servisu hamutuk tempu naruk, ita bele dehan besik tinan ida karik sira halo servisu, sira tenke bá to'o iha nasaun seluk, halo, ita bele dehan halo inspesaun karik, bá haree rasik ho sira-nia matan, kompañia sira-nia, sira-nia natureza, faz parte do processo de aprovisionamento. Entaun, ida-ne'e prosesu ida be naruk tebes, i la'ós ida-ne'e de'it, ita ne'ebé mak hola parte steering committee, maibé konsultasaun ne'e ita halo konsulta lubuk ida ba ajénsia relevante, iha ministériu relevante ida-ne'e. Ida maka CNA, ita halo konsultasaun ba CNA, Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, ba ADN, ita mós halo konsultasaun lubuk ida ba ADN, tanba iha fundus rua. Iha fundus rua, entaun naturalmente tenke haree hotu prosesu husi parte rua. Ne'ebé agradese ba servisu hamutuk, Ministériu Finansas, kona-ba konta bankária. Ne'ebé buat lubuk ida ke ita halo servisu hamutuk to'o lori prosesu ne'e mai to'o iha ne'e. I ita tenke fleksibilidade parte ida-idak nian, i liuliu ita haree ba lei, servisu ita to'o iha ne'ebá, i to'o iha pontu ida-ne'e, atu ita bele asina, selebra asinatura ba ohin. Ba kompañia CCC Açúcar, liuliu parabéns ba ita-boot sira, ba imi-nia projetu ida-ne'e, hanesan ita-boot sira hatene katak la'ós ita-boot sira mesak maka aplika ne'e. Projetu ida ke, prosesu ida ke kompetitivu tebes. Projetu, prosesu ida ke kompetitivu tebes. Dala ruma tenke hatán ba parte balun sira. Esplika tanba sá mak foti desizaun hanesan ne'e. Maibé atu dehan ba ita-boot sira katak ne'e la'ós prosesu ida ne'ebé dehan ita-boot sira mai hetan kedas ne'e. Prosesu ida ke naruk, kompetitivu la halimar. I ita-boot sira mai husi tékniku, komersiál, hotu prosesu naruk ne'ebé mak lori ita mai to'o. Ne'ebé, merese ita-boot sira-nia interese. I espero ke ha'u depois de semana ita-boot sira bele, hanesan imi promete ona ita-boot sira-nia kontratu, bele hahú kedas ona halo servisu ne'e ba oin para mais ou menus marsu, hanesan ne'e karik ita bele dehan, tuir estimativa ne'ebé iha, marsu ne'e karik ita tuur hamutuk fila ne'e, la'ós ona haree só tahan, mas haree movimentu ona, sasán sira iha terrenu, ne'e, mákina sira iha terrenu. Entaun, dehan katak ita-boot sira-nia design ne'e sei hotu másimu de 3 meses, depois ita avansa ba iha konstrusaun. Entaun, ida-ne'e pakote ida, konstrusaun rasik estimativa ba 18 meses, hotu la'o tuir planu. Entaun, ida-ne'e maka ita ohin razaun lori ita mai hamutuk hotu ida-ne'e, dala ida tan, ha'u lori be ANP nia naran, hakarak atu agradese ba Exelénsia Sekretáriu Estadu, ho ninia lideransa, ba ENI, ho ninia lideransa, firmeza, mós ba superintendente sira hotu, ne'ebé maka ohin bele mai to'o iha ne'e, no atu bele sai sasin ba eventu ida-ne'e, atu nune'e, ne'ebé leva ohin ne'e, ita espera ne'ebé, dala ida tan, ba, parabéns ba ita hotu nia servisu hamutuk, i parabéns mós ba CCC Açúcar, ba ita-boot sira-nia prontidaun, ita-boot sira-nia interese ba projetu ida-ne'e. I espera ke ita hotu ba oin, depois de sira oin, ita bele avansa tuir planu, no mós tuir tempu ne'ebé ita konkorda ona iha kontratu. Ba ita hotu nia atensaun, dala ida tan, bem-vindo i obrigadu. Obrigadu wa'in ba Prezidente Señór Paulinho do Carmo da Silva, ba fó ona nia diskursu no mós breves palavras. Mai ita basa liman dala ida tan ba Prezidente Paulinho do Carmo da Silva. Sekuénsia ajenda tuirmai, ha'u sei konvida Señora Angelina Batista Branco, sei fó nia diskursu husi reprezentante ENI Timor-Leste nian. Obrigadu, Señora Angelina, tempu no fatin ha'u entrega. Obrigada. Exelénsia Sekretáriu Estadu de Artes e Cultura, Señór Jorge Cristóvão, Exelénsia Señór Prezidente UNP, Señór Gondim da Silva, Señór Prezidente i CEO de Timor Gap, Prezidente de ANM, Señór Prezidente de GTL, i ba maluk kolega sira, Diretór de Biblioteka Nasionál, no mós ba reprezentante husi kontratór sira ne'ebé ke sai manán-manán ba ohin loraik ida-ne'e. Boa tarde i bem-vindo. Uluk nanain, antes ha'u fó hato'o diskursu ofisiál ne'ebé ke aprovadu ona husi ami-nia Managing Director, Tanba husi kompañia globál hanesan Eni ne'e, buat ne'ebé ke sai iha média no ami-nia diskursu tenke ser aprovadu, entaun depois ha'u sei lee ami-nia diskursu ofisiál. Maibé antes ha'u hakarak hato'o de'it ami-nia apresiasaun ba servisu hamutuk, kolaborasaun ne'ebé ke ami haree ona ho AMT no mós Sekretáriu Estadu Arte e Kulturas, iha prosesu husi working group, nivel working group, no mós iha steering committee nian. Ami servisu hamutuk di'ak tebetebes i ami-nia obrigasaun ne'ebé ke ba konteúdu lokál, husi Eni nian, sai obrigasaun ne'ebé importante ba ami atu asegura i atu kompleta ami-nia responsabilidade ida-ne'e, tuir ami-nia komitmentu ne'ebé ke atu hatudu ami-nia seriedade ba kontribuisaun ba konteúdu lokál iha Timor. Ida-ne'e servisu ne'ebé ke ami haree tinan barak i ho kolaborasaun di'ak ho ekipa foun husi lideransa foun husi AMT no mós Sekretáriu Estadu Arte e Kulturas. Ne'ebé ohin señór Prezidente mensiona ona, maibé espesialmente ba funding agreement ne'ebé ke Eni iha ho AMT. Entaun, tuirmai fó permite ha'u lee ami-nia mensajen breve ne'ebé husi Managing Director nian. Your Excellencies and distinguished guests, today marks an important milestone with the signing of the funding agreement between Eni and the ANP for the delivery of the National Library of Timor-Leste. Eni has been present in Timor-Leste since 2007, and throughout this period, we have developed a strong and respectful partnership with the government and national institutions in the country. Our experience has consistently demonstrated the value of cooperation, clear governance arrangement, and alignment with national priorities. We would like to formally acknowledge and commend the ANP for its leadership and dedicated efforts in successfully completing the tender process, which has enabled the selection of a contractor for this important national project. The completion of this process represents a significant step towards implementation of this milestone and crucial project for the country. The funding agreement gives effect to Eni's local content commitments by establishing a structured and transparent framework for the financing and delivery of the National Library project. It reflects Eni's commitment to ensuring that agreed social investment initiatives are implemented responsibly, efficiently, and in close coordination with the ANP. The National Library represents a long-term investment in education, knowledge, and institutional development. Through this funding agreement, Eni is pleased to support a project that will serve as a national asset, contributing to improve access to information and learning opportunities for current and future generations of Timorese. Eni remains fully committed to fulfilling its obligation under this funding agreement, including timely funding and cooperation with the ANP and adherence to agreed governance and reporting arrangements. We view this agreement as an example of how petroleum development can deliver enduring benefit beyond the energy sector. On behalf of Eni, I would like to thank the ANP for its collaboration and leadership in progressing this initiative. We look forward to working closely together to ensure the successful implementation of the National Library project. Thank you very much. Mai ita basa liman dala ida tan ba Señora Angelina Batista Branco, Country Representative Eni iha Timor-Leste. Tuirmai, ha'u sei konvida Señór Jorge Soares Cristóvão, sei hato'o diskursu hanesan Sekretáriu Estadu de Arte e Kultura iha Timor. Obrigadu. Obrigadu, MC. Ha'u-nia respeitu ba Señór Prezidente ANP, Señora Angelina Branco, ba Señór Prezidente Timor Gap, Señór Prezidente IPG, Señór Prezidente ANM, ho kolega diretór sira hotu, kolega sira husi Ministériu Obras Públikas, kolega sira husi Aprovizionamentu Nasionál, ha'u-nia benvindu dala ida tan ba kompañia ne'ebé maka sai manán-na'in ba ita-nia konkursu ida-ne'e, ba kompañia supervizaun sira ne'ebé maka ohin loron ita hamutuk ida-ne'e hodi asiste serimónia asina iha buat haat ne'ebé maka ohin ita asina, só ohin señór prezidente sita hela ona. Primeiru, hakarak hato'o Exelénsia Ministru na'in-rua, Señór Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Señór Ministru Petróleu, horikalan konsege ko'alia ho Señór Ministru na'in-rua. Ohin loron ida-ne'e labele hola parte hamutuk ho ita. Maibé sira-nia dezeju katak buat hotu bele la'o di'ak ba ita-nia prosesu ne'ebé maka ohin ita atu asina. Hanesan ita hotu hatene katak ida-ne'e tinan lubuk ida ona. Servisu ne'ebé maka husik hela, até tinan balu, ita tiha manán-na'in, maibé la konsege realiza konstrusaun ne'ebé maka iha. Tanba ida-ne'e maka dala ida tan ba manán-na'in sira, ida-ne'e ita hotu nia responsabilidade, ba kompañia supervizaun sira, ita hotu nia responsabilidade atu bele aselera konstrusaun ne'e depois de ita hala'o, ohin asina, tanba ida-ne'e maka hodi governu nia naran, hakarak agradese kompañia Eni, ne'ebé maka ho komitmentu nafatin atu kontinua apoiu, maske tinan lubuk ida, ita husik hela, ita dehan tinan lubuk ida, tanba mais de 10 anos, ita la konsege realiza konstrusaun ne'ebé maka ita-nia komitmentu hosi Eni, maibé komitmentu ne'e firme, katak ohin loron ita bele hala'o serimónia ida-ne'e. Agradese mós ekipa tomak, husi ANP nian, ba prezidente, ho ekipa tomak ne'ebé maka durante ne'e servisu konjunta hamutuk ho Sekretaria de Estadu Ruma, hamutuk ho Obras Públikas, hamutuk ho ita-nia Aprovisionamentu Nasionál, hamutuk duni mós ho ekipa ENI nian, ne'ebé maka ita halo servisu, hanesan ohin señór prezidente hatete, tinan lubuk ida, fulan lubuk ida, kuaze até tinan, ita konsege mai to'o serimónia ida ohin. Tanba ne'e maka dala ida tan, hakarak husu ba manán-na'in sira, ida-ne'e responsabilidade ida ke ita tenke halo, ita haree prosesu sira-ne'e hotu, to'o tempu ida ita sei lansa primeiru pedra, i esperansa ke momentu lansa primeiru pedra, ita tenke hahú halo tiha kedan nia prosesu. Tanba ita hatene katak iha buat barak, buat balu, ne'ebé maka lansa tiha primeiru pedra, maibé paradu hela. Ne'e esperiénsia ida-ne'e. Tanba ne'e maka dala ida tan, hakarak hato'o ba manán-na'in sira, atu ita, depois de ita lansa, ita kontinua halo ita-nia servisu ne'e até data ida ne'ebé maka ita termina. Tanba ne'e maka dala ida tan ba señór prezidente, ba señora Angelina, agradese ba ita-nia servisu hamutuk ne'ebé maka durante fulan hira ita la'o, i ohin rezultadu ona, ita-nia rezultadu ida-ne'e, tanba ne'e maka dala ida tan apresia ba servisu tomak, hanesan ita hatene katak ba futuru, ida dehan diuntungkan ka saida ne'e maka ami duni. Tanba ida-ne'e maka dala ida tan agradese ba señór prezidente, señora Angelina, ho ekipa tomak ne'ebé maka bá temi ida por ida, i boa tarde ba manán-na'in sira, ida-ne'e ita-nia responsabilidade hamutuk. Obrigadu. Obrigadu barak, señór Jorge Soares Cristóvão, ba breves palavras no diskursu. Ita basa liman dala ida tan ba señór Jorge. Depois de sekuénsia ajenda kona-ba diskursu nian, ita remata ona. Entaun, ita hakat diretamente ba serimónia asinatura ka signing agreement entre kompañia Eni, ANP no mós kompañia manán-na'in sira ba konstrusaun Biblioteka Nasionál Timor-Leste nian. Entaun, ha'u sei konvida diretamente ita-nia prezidente Autoridade Nasionál Petróleu, Señór Gualdino do Carmo da Silva, bele hakat mai oin, hodi signing of contract for National Library Project Design, Build and Fit Out. Ha'u sei konvida Mister Lidon, representing CGCOC Asu Company, with his witness, Mister Su Swefen. Please. Ha'u mós sei konvida Señór Quintino Pereira Bere, Vice President husi Autoridade Nasionál Petróleu, atu bele mai hamriik iha Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu nia sorin, hodi bele sai sasin ba serimónia asinatura ba kontratu projetu dezeñu no mós konstrusaun ba fit and out nian. Molok atu ita-nia serimónia asinatura ba primeiru nian, ha'u hakarak konvida Sua Exelénsia Señór Jorge Soares Cristóvão, Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, no mós Señora Angelina, reprezentante husi Eni, bele mai hamriik iha kotuk. No mós Prezidente Timor Gap, Señór Rui Soares, no mós Prezidente ANM nian, Señór Rafael. No Prezidente AJTL bele hamriik iha kotuk, hodi bele sai sasin ba signing of contract for National Library Project, Design, Build and Fit Out.